Pasal Duhtak, Papuia, Kawlni, Pasal Duhtak, Katusay turimin ngay tlaksak shamte, Patian ma atiam tlate kanti niya tangkan, Ka engki mini a, Ka in nga na lim na bermin petu ini asin, Ma se, Hun le ni te Angela, Kwanu mal som fanaw te kan naya, Kan limmek lain, Nang chu, Di dang lamin ni oma, Min nga isak ngay talova, Inupuy fanaw te ayin ruilog ingay puy mo zoka, Kulay ilom ta zoksi, Inabang chu, Harfi maron ho inay tamang lova, Itu may siya ibekwala. Mga ito tinlong hiya anaasin. Maase, mga inaavangin katuar maya. Ente, ifahi. Iruisan inupoy fanaw tahiyan kan khalel siya. Kan ngay siya. Harfi ma ibula kan sakasin. Kan santok siya. Ruisan leen sana nisi. Kapasal Duhtak. Kay maatsaupon kan rilera kan fatahi enkol thay maila. Pazirtir na andong venga ilo tur ero. Alen rual zinga. Anyam lutukang ti kalaw chin. Chung ko paverin chung ko ay ilo lung manloba. Duat takamin enkol tukhan. Kam chatin reng en bin an khum ta sia lawin kan khur thi na si lim taka chung kwa ho ve kan chaka pathian ni a chung kwa lim taka pathian biak in pan ve hi kan chaka nun thar nen ilo kir hun tur he kan ngak ring thin jati hi min sha sakang che fate fasha asiama patel lawa an ring nun man idu lo chuan Ithil thalo ti hi pansan sham angche kan engki mini ti hi min sha sakla lo omalo thlenin kan thamwan na ber tur inisia chuwang chuan min dam pui reng la kan du ani